Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-nawi mbeɛd imi tfuk temlilit n terbaɛt n la JSK akked tin n Cclef, din di Cclef, s yiwen yiswi ɣer wayeḍ, lmeɛna-s match nul, s lferḥ d ameqqran. Ar wen-d-qeddmeɣ akka globalement d acu i d le match-agi, d acu iɛeddan, u diɣenni ad d-nawi igemmaḍen n wass-akini wis 10 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ihi akkagi tarbaɛt n la JSK tuɣal-d dihin di Cclef s yiwet tneqqiḍt, i lweqt ideg tezmer ad d-tawi tlata tneqqiḍin, imi terraṭi aṭas les occasions, d acu terraṭi-tent, axaṭer yurar mliḥ uɛessas n Cclef, iḥureb ɣef les buts-ines, d ayen i yessawḍen raṭin les occasions, mačči raṭin, ad d-nini ur d-wwin ara, mačči, c'est pas un ratage, d urar lɛali, donc ladɣa Nezla i tikkelt nniḍen, sya ad d-yawi iswiyen, malheureusement, ça n'a pas marché. Donc terbeḥ niqal terbaɛt n la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, tewwi akkenni aḥric ameqqran uqbel ad d-égaliser terbaɛt n Cclef, terbaɛt n la JSK. Tewwi-d iswi-ines s ttawil n penalty, ula d Cclef tégaliser-d s ttawil n penalty. Acu ad d-nini ɣef temlilit akini n wass-akini, ad d-nini kan tamezwarut, imyuraren i d-yekkan d Dduxa, les 11 entrants, wid i d-ikecmen di lmezwir d Dduxa, comme capitaine d'équipe, xaṭer Ben Sayeḥ ur d-yekcim ara mi d aḥric wis sin. Donc Dduxa, Geṭṭal, Ben Zayed, Dumbia, Buḥkak, Uqasi, Ḥerrag, Meddan, Manṣuri, Ben Saḥa akked Nezla. D les remplaçants i d-ihegga Ɛmer Swayeḥ, Ḥadid, Ccixi, Ṭalaḥ, Ben Sayeḥ, Bumecra, Ɣanem akked Mwaki. Ayen i d-yerran lwelha, imahat akka wen-d-nniɣ, Ben Sayeḥ ikcem-d deg uḥric wis sin, lweqt ideg diɣen Mwaki yetturar mliḥ, amer d lebɣi ad yekcem deg uḥric amenzu. Donc, amek i s-qqaren, asleɣmay n la JSK ibeddel cwiya l'équipe, amer d lebɣi ad tt-yeǧǧ terbaɛt-nni i yuraren contre Relizane, i irebḥen tlata yiswiyen ɣer ulac, mebla ccek ad yeqwu lhedra, ad teqwu lhedra ɣef wayakini, acu ɣef ibeddel l'équipe, alors que l'équipe iɛeddan tewwi-d agmuḍ lɛali, tlata yiswiyen ɣer ulac, dakini deg unnar umenzu n novembre zdat n Relizane. Donc, voilà, d acu ara d-nini, mbeɛd ilya, yella kra izad, kra yenqes, kra izad, akken qqaren. L'essentiel mačči d lexsara, l'essentiel ad d-tuɣal akka s yiwet tneqqiḍt la JSK. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ɣef wayakini, ass-akini. Ad d-nini kan diɣenni timlilit akini yesselḥa-tt l'arbitre Ǧaɛfri. Ǧaɛfri yeddistribuyen aṭas les avertissements, ladɣa imyuraren n la JSK. Ad d-nuɣal ɣur-sen akkit, imahat ya deg yiḍ-agi ɣef 9 ya azekka. Tura nebɣa kan ad d-nefk un point de situation, d acu i d-yellan, u diɣenni ad d-nawi les résultats n wass-akini, amek i d-llan timliliyin i d-yellan. Ad nebdu di Tlemsan. Tlemsan texṣer deg unnar-is, tlata yiswiyen ɣer sin zdat la JS Saoura. CR Belouizdad terbeḥ deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'USMA. Paradou terbeḥ deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Sṭif. Constantine CSC terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Nat deg unnar-is, donc di Qsenṭina. Relizane terbeḥ ula d nettat sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lemdeyya, l'Olympique n Médéa. JSK, akka wen-id-nniɣ, texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat d Cclef, dihina di Cclef. C'est un bon score, imi ara nxeẓer akk tirebbuyaɛ akk yeffɣen ar berra, pratiquement xesrent-d, Ḥaca la JS Saoura. La JS Saoura d turebḥin i d-terbeḥ à l'extérieur. Lmuludya n Lezzayer terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Larebɛa, donc confirme. Tura mazal-d akka, tebda yiwet n temlilit di Wehran, Lmuludya n Wehran akked Celɣum Lɛid, attan di dqiqa 17 akkagi tura, lweqt i d-nettheggi ad d-nexdem le live akini, neɣ ad nexdem la vidéo yakini, attan ulac ar ulac, nettat d Celɣum Lɛid, mazal ad d-tegri ass wis 10 n tilɣuɣa ad d-tegri temlilit n Magra akked Biskra ara d-yilin azekka ɣef saɛtin d uzgen, 14h30, donc di Magra. Voilà, grosso modo, d acu i nezmer ad t-id-nini akkagi tura ɣef ass wis 10 tilɣuɣa tmurt n Lezzayer. Voilà, pour le moment, d wikini i d les résultats. Ad nẓer kan la JSK mazal-itt akkagi, classement provisoire, attan deg umkan wis 10 s 11 tneqqiḍin ɣef uqacuc, le classement d Belwezdad s 23 tneqqiḍin. Atan tuẓa mliḥ ar zdat, d acu turar 10 temliliyin lweqt ideg JSK mazal tesɛa snat temliliyin i yettwawexxren, mais tebda treggel CRB ar zdat. Tettabaɛ la JS Saoura s 19 tneqqiḍin, Paradou diɣenni 18 tneqqiḍin, u tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Ḥaca Lparadou i izemren ad teqḍeɛ ma terbeḥ snat temliliyin n leɛḍil-ines, match en retard, ad teqḍeɛ imahat CRB. La JS Saoura 19 tneqqiḍin, xas terbeḥ timlilit n leɛḍil-ines, ur tqeṭṭeɛ ara CRB, ad teǧǧ dima CRB s yiwet n tneqqiḍt. Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan wis rebɛa s 18 tneqqiḍin, CSC deg umkan wis xemsa s 17 tneqqiḍin, Biskra deg umkan wis setta s 16 tneqqiḍin, d acu akkagi tesɛa snat temliliyin yettwawexxren, yiwet gar-as akked la JSK. Umbeɛd d Sṭif s 16 tneqqiḍin deg umkan wis sebɛa, turar 10 temliliyin, donc ur tesɛiḍ d acu ara teḍmeɛ les points en plus. L'Olympique Lmedya diɣen nettat turar 10 temliliyin, attan deg umkan wis tmanya. L'USMA attan deg umkan wis tesɛa s 12 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, umbeɛd d JSK deg umkan wis 10 s 11 tneqqiḍin, d acu tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, akken teẓram, yiwet contre l'USMA, tayeḍ contre l'US Biskra. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi ass-akini ɣef temlilit akini gar la JSK akked l'ASO, akked diɣenni d les résultats tilɣuɣa n wass-akini, d wakini i d l'essentiel. Mazal ad d-nuɣal, ama nwali les réactions, imahat ad d-nuɣal deg yiḍ-agi neɣ azekka, ad nwali. Pour le moment, il y a pas, hein, ur tḥar ara ddeɛwa, nenwa mer terbeḥt-iyi, ad nefteḥ le micro ouvert, ad d-beggnen yimsebɣiyen n la JSK lferḥ-nsen, akka c'est un match nul, nkukra ad yekcem di les polémiques, mazal llan wid yettpolémikin, iheddren, ur nebɣi ara ad nekcem, ur nebɣi ad nmil ar tama neɣ ar tama neɣ tama neɣ tama. Waḥed n rebɛa tamiwin, kul yiwen d acu yettfekkir ɣef terbaɛt n la JSK. Nekkni ad d-nawi les résultats, ad d-nawi isallen ɣef wayen yeɛnan la JSK u xlaṣ. Bien sûr, ad d-nuɣal mbeɛd azekka, ad d-nuɣal ɣef le tirage au sort, les groupes, la JSK, de ma yella tqualifié, bien sûr, ma tqualifié ar zdat di la Coupe de la CAF, mazal ur d-iban ara kra, yeɛni, ma ad uraren timlilit-nni neɣ xaṭi. Ma ur tturaren ara, bien sûr, la JSK ad tqualifié imahat d'office. Voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. Dans l'immédiat, d waki kan i nezmer ad awen-t-id-nawi. Ad nuɣal akkit ɣef isallen yeɛnan la JSK akk diɣenni tilɣuɣa en général n ddabex uḍar, voilà. Bon, ma tebɣam ad d-nawi kan akka globalement, rapidement, donc le tirage au sort, la phase des poules, anda la JSK nettat akked Royal Léopard, win ara yekkalifyin ad yurar normalement trebbuyaɛ, tirebbuyaɛ akini, donc normalement Al-Ittihad, Libya, Berkan, ma ur ɣliṭeɣ ara, waqila ɣelṭeɣ, ur d-iban ara mliḥ dakini. Donc ad nuɣal ɣef wayakini, il vaut mieux avec précision ad nẓer déjà ma ad terbeḥ, ma telɛeb la JSK le match-agi normalement i d-itteddun ɣer zdat, gar-as akked les Léopards. Ttnadiɣ-d akkagi tura bac ad d-waliɣ wid wara turar exactement, ma yella tekkalifyi la coupe de la CAF. Normalement tella terbaɛt le groupe-ines, ma ur ɣliṭeɣ ara, Al-Ittihad Libi, ula d la Saoura, la JS Saoura teɣli-d d la JSK, le même groupe. C'est un peu extraordinaire. Donc ad turar diɣenni Orlando Pirates de l'Afrique du Sud, wakin diɣen ad yeṣɛeb s le Covid, wayen yuqmen, ça va être un grand problème pour la JSK, diɣenni tamsalt n tedrimt, amek ara truḥ ar din, amek ara tuɣal, avec ayen akk les restrictions, akk le Covid, ad tt-iqil Rebbi. Tella diɣenni, donc tiki i tirebbuyaɛ i d wara turar, la JS Saoura, Al-Ittihad de Libye, Orlando Pirates n l'Afrique du Sud. Waki d le groupe anda i tella la JSK. Donc aɣbel ameqqran bla ccek ad d-yili Orlando Pirates akini n l'Afrique du Sud. Amek ara turar yid-s, amek ara ruḥent ad neqqlent, ad tneqqel ama l'Afrique du Sud avec le variant Covid Omicron, dihin i d-yennulfa, akken teẓram timura akkit, surtout l'Europe, xedment lḥiḍ ameqqran ɣef i d-yettruḥun di l'Afrique du Sud, ɛla ǧal aṭṭan-akini, ça va être un problème, un souci nniḍen i la JSK, malheureusement. Voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.